Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pelaksanaan Salat Idul Adha 1441 Hijriah di Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin, baisukan Jumat 31 Juli 2020 menerapkan protokol kesehatan nang ketat. Walaupun sudah dilakukan himbauan sebelumnya, namun masih ada warga nang kedapatan kada menggunakan masker mun diminta petugas untuk mengambil atau mencari masker. Pelaksanaan Salat Idul Adha 1441 Hijriah di Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin baisukan Jumat 31 Juli 2020 menerapkan protokol kesehatan nang ketat. Jamaah sebelum masuk lingkungan masjid terlebih dahulu dilakukan pemeriksaan suhu tubuh oleh petugas nang berjaga di pintu masuk wan diberikan cairan hand sanitizer, jua disediakan wadah membasuh tangan pakai sabun. Walaupun sudah dilakukan himbauan sebelumnya, namun masih ada saja warga nang kedapatan kada menggunakan masker. Bagi nang kada menggunakan masker, maka diminta petugas untuk mengambil atau mencari masker. Kada bawa masker, Pak? Ih, lupa, Pak. Iya kah? Inggih. Dari mana rumah pian? Dari situ, ulun kalau cepatan anak-anak cepat. Nggih. Iya, tuh. Ini kayak apa nih? Tahu disuruh minta situ ada masker lah. Nggih, coba pian cari, Pak lah. Astaga, mau baputar-putar ulun di Allah kene. Nggih. Anak biadah napa angkat? Iya, iya, Pak. Cari di sana itu ada. Nah, nah, nah. Cari, cari masker dulu, ya. Sebelum melaksanakan Salat Idul Adha 1441 Hijriah, Gubernur Kalimantan Selatan Sabri Nur dalam sambutannya kembali mengingatkan warga pentingnya mengikuti protokol kesehatan supaya virus corona ini kada mewabah di banua. Sabri Nur menyatakan, warga Kalimantan Selatan patut berbangga lantaran pada perayaan Idul Fitri kada diperkenankan untuk melaksanakan salat berjamaah lantaran pandemi virus corona. Namun di Idul Adha kali ini bisa melaksanakan salat secara bersama-sama. Pada kesempatan yang berbahagia ini, tentunya saya atas nama pribadi, atas nama keluarga, atas nama pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, mengucapkan selamat merayakan Hari Raya Idul Adha 1441 Hijriah. Di dalam kesempatan ini, tentu saja kita tahu bersama, kita melaksanakan salat Idul Adha dalam suasana yang pandemi COVID-19. Oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin sekalian yang berbahagia, di momentum yang berharga ini, mari kita tetap melaksanakan yang namanya protokol kesehatan. Kita sudah kemarin waktu Idul Fitri, kita sedang salat masing-masing di rumah. Itu karena pandemi COVID-19. Namun pada hari ini kita tidak mau menyerah. Kita tetap akan melaksanakan salat Idul Adha 1441 Hijriah. Karena ada cara yang bisa tetap kita lakukan, yaitu dengan menjaga protokol kesehatan di dalam pelaksanaan kegiatan salat kita di Idul Adha tahun ini. Sementara itu, Ketua Badan Pengelola Masjid Raya Sabilal Muhtadin Kiai Haji Daruqutni dalam khutbahnya pun mengingatkan warga untuk mematuhi protokol kesehatan agar menghindari penularan dari wabah virus corona ini. Tak terkecuali di banua kita. Adanya pandemi COVID-19 ini tentu tidak bisa hanya dilihat dari sisi negatif, melainkan juga dari sisi positif. Tugas kita selaku manusia beriman adalah mengambil hikmah, mencari tahu, menemukan jalan untuk lebih banyak berbuat kebaikan. Hari ini kita merayakan Idul Adha. Kita salat Id bertempat di lapangan parkir barat Masjid Raya Sabilal Muhtadin. Dan untuk menghindari penyebaran wabah ini, kita juga mentaati dan disiplin terhadap aturan, yaitu mematuhi protokol kesehatan. Melalui hari yang mulia ini, kita berdoa semoga kita senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, disehatkan jasmani dan rohani dengan momentum kemuliaan Idul Adha. Semoga wabah yang sedang melanda daerah kita ini segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Dalam pelaksanaan salat Idul Adha 1441 Hijriah ini, Badan Pengelola Masjid Raya Sabilal Muhtadin menempatkan jamaah babinian di dalam masjid, sedangkan jamaah lalakian ditempatkan di halaman depan masjid dengan pengaturan jaga jarak wan menggunakan sajadah masing-masing. مخلصين له الدين ولو كره الكافرون ولو كره المشركون.